Bueno, vamos a ponernos a reparar esta caja automática de un carro clásico, un Chevrolet Monza modelo 84. Son unas excelentes máquinas. Vamos a cambiarle la empaquetadura, el juego de discos, bandas, filtro de aceite. Ya aquí empezamos a cambiar lo que son los sistemas de anillos, los cauchitos. Vamos a empezar a ensamblar, a reparar esta cajita. Cajas automáticas Marconi.